Nah, sekarang kita mau nangkap udang nih, merekor, kata orang-orang, di batang air. Batang air mana ya? Batang air, batang air, batang air, batang air, batang air mana, Mas, eh? Batang air Kampung Kandang ya sekarang. Saksikan ya perjalanan, aduh, kancik. Perjalanan kita ya, sanakku. Inilah rekan-rekan kita. Ini adalah bos Tanah Abang dia nih. Bos Tanah Abang. Aduh. Saksikan perjalanan kita, kita. Ini adalah labai nagari ini. Ini proses pembuatannya ya. Di tapi dulu, ah. Ah, yo, tapi je lah. Kalau boleh buat je, ya, dah, dah. Ini adalah bintangnya nih ya. Nih, ya, baju merah ini bintangnya ini. Ini lagi nih. Weh, asai ni, banyak asai ni. Ya, itu dia no, orangnya no. Batang aia Gunuang Basi. Nah, siapa yang kenal? Aduh, lepek. Oi. Mangang tu, tacirik ang. Asai ang, den videoan. Oke ya, ini buruan kita mulai keluar nih, tapi nggak ada, bohong. Baunyo aja. Baunyo bayo nah. Tapi ka dapek ko. Di ka dapek ko pakar. Pakar Andi. Tu ah karajo ang eh. Wah, ikan ni, ah, ni lauak ni ya guys namanya. Tapi pantaunyo. Oi, waang mandi ka mandi je, baa ko. Oi, mungkin dalam, anak. Dalam. Ado dalam tu. Lumayan dalamnyo, awak ni bang. Aia je jauah. Sidul manga surang sinan tu. Talok dah. Ah, minum teh lah. Aia lah. Wah, video dah ya, Sidul dulu. Airnya keras ya. No. Dapek. Operasi, guys. Operasi. Galodo, kanai galodo. Itu namanya Ayah Sidul tuh, guys. Tuh yang di atas. Yang pakai topi itu ya. Tuh, itu adik Sidul tuh namanya tuh. Si In. Dingin, guys, airnya. Bening kan. Wah. Wah, keren. Oh. Ini jamnya jam 11.30 ya, guys. Tangah hari ini. Tangah hari tagak ini. Mai, Dul. Nah, bintang kita dah mulai membawa hasil tangkapan ya. Nah, udang ni ah. Wah, dapat ya. Tuh. Ini lamak nih, guys, ni makan nih. Nih, ini udang nih. Ini kita baru mulai ya, baru dikit. Oh. Nanti kalau ada kumpulin lebih banyak lagi. Ini bintang nih, guys. Lagi ndak ada karaja nih, guys. Ini dia nih. Peset bawa di ni, gua peset tadi tu. Baa tu? Peset saya pandai nang gudang ah. Itulah. Iya, guys. Bintangnya nih. Barang-barang curang. Ka bawah nak. Umpan lauak rancak tu. Itu lai buliah makan tu. Nak udang kuniang-kuniang buliah makan tu. Beda udang aia tawar jo udang lauik yo. Baa tu? Manih yo udang lah. An cubo makan mantah, cubo lah. Nak. Nak kaja Nabi Muhammad je lah. Dia nak mati tu dek ko. Berenang-berenang awak ni nak mati dek ko. Udang tu mati yang. Udang je dah mati tu. Panjang ni. Ternyata di sini tinggal sedikit ya, guys. Dah dulu urang pado awak. Dulu urang sakapalo. Banyak pulo. Mari kita tunggu dia di subaliak ya, guys. Ya. Proses pengambilan pasir. Cara canggih. Pakai motor. Hah? Cara pengambilan tradisional. Yang butuh pasir boleh berkabar ke Batang Air. Ini anggota datang dua lagi ya, guys. Ini yang paling hebatnya nih datang nih. Datang berdua lagi. Nih, ini yang paling hebatnya nangkap udang nih. Modelnya aja kan model udang modelnya. Kepala udang nih. Ayam. Oke, ini dah yang paling hebatnya nih. Proses pengambilan pasirnya. Iya. Ni huluk ni. Huluk. Tempat. Itu Bang Nopen ya, guys. Dia muek kasiak nih. Bang, masuk ya, Bang. Halo guys, sekarang kita mau membuat kareke dulu ya. Kerikil. Kalau bahasa Padangnya kareke namanya ya. Ya. Ini kita lagi memprosesnya, itu tempatnya, itu lataknya. Ai, baso apo, mah? Indomie. Iyo, Indomie itu aja panyo. Kan batua tanyo urang teh. Iyo, apa dia cakap itu, ya kan? Apo? Bang. Mano udang tu? Aman deh, kau bang tinggal makan deh, nemu barasiah lah. Amuah tu. Tu bagadang ko malam. Bagadang ko naik. Bagadang ko malam, kalua se paket tu sado. Apa ye, tambah panggapuang. 3 kilo. Caro bali lado mudo agak 2 kilo. Bak lah tomat mudo. Kalau tangguang-tangguang bagadang, bareh lah 2 kilo. Dimasak jam 12 malam. Ditebaran dek anu tu, di daun. Di daun. Di tangah jalan tu, masuk jalan tu. Di tangah jalan lah dimakan tu. Jam 3 ya, lah, kadang jam. Mangko kabitiang, ya? Kabitiang, apo jo, anu, apo, yang si Adi masih ado, ndak? Ini, Bang. Ayo, kan, ayo. Suko pas itu ambiak, nak? Kamain kapalo ambiak, apo? Iyo, lah, apo lah posisi, apo lah, anu, Pak, posisi Pak, bantuak, Pak tu lah cayia je, Pak, bantuak. Hancua deh. Pak deh. Apa? Otak. Wah, kan ni Pak tu dah kalah deh, bawa oto deh, ah. Lantak dah, Pak. Oto wani, Pak. Sendal. Sama awak sih. Oto surau tu, Bang. Kadeke. Kasiah ni ado je si Rambo, ado kasiah je. Buka je payah. Ado kasiah solo, solo je. Bang. Ado kasiah. Kenopen, Bang, buka yo. Ndak ado, pintu dah tabuka doh. Masuk dari sinan. Oh, salah, guys. Salah dia, guys. Biasa mau Pajero ya lah, guys. Inyo pintu ndak ado siko doh. Abang e pandai naiak tadi. Manaiak siko diagiah dek wali. Eh, kama tu, kama tu je. Ah, naiklah kita di sebelah kita. Di sebelah suah nggak bisa. Ah, sebelah kita.